podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Croeso I bodlediad Gymraeg WRRAP gyda fi Carwyn a Iestyn Thomas. Iestyn, siwr ti podlediad newydd I ni y ddau o ni? Helo, mae fe'n tymor bach yn anodd I fod yn siarad iaith gwahanol I ti, Carwyn, ond glad I fod I siarad yma hyn o'r y pod. So, edrych ymlaen. Sa'n credu ni wedi siarad lot o Gymraeg yn gilydd I fod yn onest, ond mae'r ddau o ni'n siarad Gymraeg. Ti'n gyndddisgybl o les di, to? Ystod o fera, fi jyst moyn yn ddeheirio I bawb sy'n dod o'na. Mae'r safon o Cymraeg falle di llithro raw llawer o lefelau ers I fi adael, ond dwi'n teisio wneud mwy o waith yn y ddwy iaith, ond enwedig yn y Gymraeg. Pwy yw chwaraewr enwoca sylfera erbyn nawr? Ydy Morgan Morse yn agosau at hynny yn barod? Mae fe'n agos. Os mae pobl sy'n hoff o pêl drod byddai yn dweud rhywun fel Ben Davies, ond I cadw at y thîm rygbi bydd Owen Williams just about. Ond fi credu rhywun fel Kieran Williams yn mynd I dod ymlaen a falle dwy'n y trws yna. Ni wedi dechrau bant yn sôn amdano Owen Williams a Kieran Williams. Chi'n gallu dyfalu pwy mae Iestyn yn cefnogi. Fi es I lan taf yng Nghaerdydd. Pwy yw probably enwoca yw Jamie Roberts, wrth gwrs. A Brodydd Robinson, ond yn fwy ddiweddar. Nach chi'n fe Teddy Williams, Seb Davies a Johan Lloyd. Wrth gwrs I newydd symud i'r Scarlet. Iestyn, bunes di o'r pre-season, off-season ac yn y blaen. Be ti'n gwneud o y sefyllfa mae'r clybiau yng Nghymru yn ddo yn yr foment? Wel, mae fe'n mynd I fod yn anodd, wrth gwrs, mae'r arian yn mynd I fod bach mwy tyn i'r pedwar clwb I gyd, ond yn anffodus, ni ddim gallu gweld unrhyw gemau'r pre-season dros y penwythnos, yn ni yn ôl gwylio Castell Nedd yn erbyn Pontypridd yn yr Indigo Prem, ond mae'r tymhorau diwethaf wedi bod yn anodd i'r pob clybiau ers mae cwpl o fel purple patches fel maen nhw'n dweud, ond fi credu mae'n mynd I fod tymor anodd arall i'r pedwar clwb. Fi bach yn fwy yn gobeithol, actually, ar ôl gweld y ddwy glwb ar y penwythnos Caerdydd yn erbyn Scarlet, o'n I na yn Barc yr Arfe nos Wener, a o'n i'n disgwyl bod y Scarlet yn rhedeg I ffwrdd o hi. O'n i'n meddwl bod y Scarlet yn bellach ymlaen yn y campaign fel hyfai eleni oherwydd sefyllfa yng Nghaerdydd, ond na, Caerdydd enillodd 21-12 a chwarae teg o'n nhw'n rili dda. Tynus Dybia, mae fe'n edrych fel chwaraewr dda fel maswr o'r Pumas. Ti'n abod lot o fe o Iestyn? Neu fel fi, ddim yn gwybod lot tan nos Wener? Wel, ni'n nabod fe'n chwarae rhyw fath o rygbi yn y Curry Cup sydd o dan y URC nawr i'r tîmoedd De Affrica. Cwpl o pobl yn dweud fe ddim yn dda, ond fi credu fel ar ôl gweld beth mae gefnogwyr Caerdydd yn dweud, fi credu mae nhw wedi cael chwaraewr rather tidy fyna, a fi credu just amser I setlo mewn a pethau fel yna, a fi credu byddai'n dda I Caerdydd pryd mae'r tymor yn dechrau. Mae balans dda dyn nhw wedyn, da Arwain Robson ddod bant y cam, mae fe'n licio redeg dy'r bel yn ei ddwylo, fi'n credu mae wastad I bod talent y fe, dos? Ti'n gofio fe da'r tîm dan 20 Gymru oedd e'n dalentog iawn dyn nhw? Oedd e chwarae dy drig hefyd? Do. Ni'n cofio fe gwylio fe cwpl o tymorau dy'r drig, ond o'n i'n gallu gweld fod chwaraewyr yna, ond fi credu ddim potential dy fe, mae'n gair rangowyr, ond credu ddim fel platform I fe datblygu a
troi lan at y potential na. A fi credu bydd symud i Caerdydd bydd opsiwn dda i fe, herwydd bydd yn chwarae bron pob wythnos. Ie, bydd ddiddorol beth sy'n digwydd, cos mae Harry Wild sydd â nhw fyd, y boi ifanc. Harry Wild, maen nhw'n sôn amdano fe fel boi talentog yng Nghaerdydd, a wrth gwrs beth sy'n mynd i ddigwydd â Ben Thomas. Oedd pawb yn sôn cyn ddechrau'r flwyddyn, falle taw fe byddai'r maswr, ond mae fe'n edrych fel nawr darwel a taw Iestyn yn dod mewn, taw canolor maen nhw wele fel 12 yw ei brif safle. Ie, wel, pob o'n y haf yn dweud y fy'n un o'r gwyrch, ond dim byd i wneud efo yna. Ond, fi credu bydd canolor ei safle, dy bia a Arwain Robson yn dod mewn. Fi credu bydd Thomas yn fel second playmaker type yn y canol. Beth ti wedi gwneud mor belled o'r pobl mewn di'r rwyddo te? Cos mae sôn bod... Mae fe wedi bod yn anodd dy cydydd yn diwn. Mae wedi ail y rwyddo chwaraewyr fel Harry Millard, fel Ray Lilo, ond dim lot o bechgyn wedi dod mewn, Rhys Littrick felly yn y rheng flan, a Kieran Parker, boi arall o London Irish. Ti wedi gweld lot o nhw o'r blaen? Fi ddim wedi gweld llawer o'r ddwy prop i fod yn onest, ond mae'r chwaraewyr maen nhw wedi ail y rwyddo i deals newydd. Fi'n credu mae llawer o potential dyn nhw fel Lucas de la Rua, Alex Mann yn enwedig, oedd yn cyn-captain y dan 20. A fi'n credu mae'r rengol, fod colled o arian mewn y budget i gyd, mae rengol dal na, a mae Ellis Jenkins yna hefyd. A fi'n credu mae fe mynd i gael tymor dda i roi platform i'r chwaraewyr ifanc sy'n dod mewn. A fi'n credu mae Alex Mann un o'r chwaraewyr i gwylio allan am os chi'n gwylio Caerdydd dros y tymor nesaf. Ie, fi'n credu bod wedi cael fe wedi chwarae unwaith dros Gaerdydd yn erbyn Harlequins oedd yn gweud nos Wener yn y gêm na, yn 2021 efe, pryd oedd pawb mas yn Ddeffrica methu ddod nôl oherwydd Covid a yn y blaen. Mae fe'n boi talentog iawn, mae fe'n boi rili neis i siarad â rhaid dweud yn ei fyd. A Mackenzie Martin fel wythwr, mae fe'n edrych fel talent hefyd. A sôn am y chwaraewyr yma, ond o flaen nhw, mae Botham, mae Thomas Young, mae Ellis Jenkins yn ei sôn Falatau wrth gwrs. A Shane Lewis Hughes felly, oedd e'n wario ail reng ar y penwythnos, ond felly bydd e'n wario reng ôl. So, gymaint o opsiynau dyn nhw. Gymaint o opsiynau dyn nhw'n rheng ôl, ond os dal gwacter o chwaraewyr yn rhai sefleoedd arall? Fi ddim yn siŵr, ond mae rengol yn un diddorol gan fod falle mae Matt Shearer mynd i roi profiad i'r chwaraewyr ifanc, neu mae fynd i dal ati dy'r chwaraewyr profiadol. Ond falle y tri yn y cefn, fi ddim yn siŵr amdano mae llawer. Of gwrs mae Josh Adams yn Nghwpan y Byd, mae Mason Grady yn Nghwpan y Byd, ond mae dydy Owen Lane, Theo Cabango, Matthew Morgan. Mae'r full-back position, maen nhw'n Beetham a Camwynet, so maen nhw'n sorted yn fyna. Ond falle ysgellwyd arall, ddim yn siŵr mae Aled Summerhill dyn nhw, wrth gwrs, ond falle un mwy, jyst i roi bach mwy i'r olwyr. Ie, fi'n fan mawr o Aled Summerhill, fi'n credu mae fe'n chwaraewr dda, ond wedyn yr ysgellwyr eraill, Theo yn wych ar y penwythnos, 2 gais am yr ail un yn absolute, mae fe'n pert, mae fe'n mor pert, os mae rhywun wedi gweld ar cyfryngau cymdeithasol neu beth fel ni. Ti'n mwyn symud ymlaen o Gaerdydd a sôn am dy hoff tîm, y gwylch? Mae dyn ni tymor o gemau fy nhw bron di ennill a colli gan bwynt neu ddau, a wedyn gêm cynta yn pre-season, maen nhw'n colli o bwynt, so fi'n mwy na hapus i siarad amdano Caerdydd, ond os mae rhaid, y diwedd y tymor diwetha really anodd i'r gwylch, yn nhw wedi cael perfformiad dda yn erbyn Saracens yn Europe, a wedyn gemau yn erbyn Caeredin a Caerdydd, yn nhw ddim yn dda o gwbl.
Yr unig beth oedd yn mynd yn dda i nhw oedd y sgarmes, ac dim byd arall wedi mynd yn dda. Mae llawer o chwaraewyr wedi adael. Y rai jyst i symud ymlaen, fel AWJ, Rhys Webb, Gareth Anscombe wedi symud i Japan. A wedyn mae dwy sydd yn colled fawr yn personol. Michael Collins, fi credu oedd yn chwaraewyr dda. Fe gallu chwarae mewn llawer o safle. A wedyn yr un oedd really wedi hwno punch. Oedd y dydd ar ôl y Saracens game, oedd Exeter wedi roi ar Twitter fod nhw wedi ymuno at Ethan Roots. A ni'n meddwl, great. Oherwydd, oedd Roots yn briliant yn erbyn Saracens. A fi credu tymor arall yn Cymru, yn gallu bod yn chwaraewyr really dda. Ond fel pob rhanbarth, really, bydd mwy o opsiynau. Dy'r chwaraewyr ifanc sydd yn dod mewn. Chi wedi dweud yn barod dan y Morgan Moss. Fi'n big fan. Slywera. Bod mae llawer o bias dy fi, herwydd ni yn ffrindiau dda. Ond mae wedi chwarae dda i Dani gen dros y haf. Wedi set yma'n 2 gais yn erbyn Japan, ond ni ddim yn sgrichen ar y pryd, that wasn't me. Ond, mae chwaraewyr arall wedyn yn y pac, Garen Phillips, Rhys Henry, maen nhw'n mynd i cael mwy o gemau. Fod mae Tom Both y dal na. A wedyn, rhywun fel Hugh Sutton sy'n gallu cael impact fel i'r tymor, gallu chwarae a dechrau cwbl o gemau, dy Rhys Davies. Felly mae'n mynd i fod yn dechrau dda i Hugh Sutton. A wedyn yn y rengol, mae dy ti Tiprec, ond os mae fe ddim yn chwarae, mae Harry Deeves na. A mae Morgan Morris na fel 8wr hefyd. A bydd Will Griffiths nôl fel arwyddiad newydd ar ôl blwyddyn o anafiadau. Oedd fi credu oedd e'n captain pryd wedi mynd bant yn Ulster. Fe'n chwarae fel 6. Mae James Ratty hefyd sydd yn ymuno o Caerdydd. A chi'n edrych ar y rengol fel Caerdydd, mae llawer o opsiwn yna. Gyda chwaraewyr mwy o profiadol, fel Tiprick, nawr Morgan Morris, fod mae fe ddal yn ifanc. A wedyn, mae'r next crop o players sy'n dod trwy fel Morgan Moss, Harry Deeves, a chwaraewyr fel rwyna. Ie, mae'n mynd i ddiddorol dy gwylch. Ti'n sôn am perfformiad yna, yn erbyn Saracens blwyddyn diwetha, o'n nhw falle foment o dwptra gan Rhys Webb i ffwrdd mewn y gêm na. Ni'n sôn am yr interception o'r dafliad cynnar o'r lein, oedd hwnna'n dwp dros ben. A chi'n edrych ar y chwaraewyr eraill sy'n dod trwyddo. Rhys Henry, oedd neb yn sôn amdano fo tan ddiwedd y flwyddyn, pryd nath o ddechrau chwarae, oedd e'n wych yn y scrum yn enwedig yn y prop pen tin. Wrth gwrs, bydd yn anodd ddechrau'r flwyddyn gyda gymaint o chwaraewyr i ffwrdd y Cymru, yn enwedig yn yr ardal na, yn yr ardal tin, mae 2 prop pen rhydd, bachwr, wrth gwrs maen nhw colli Thomas Francis, Ail Reng, Alun Wyn Jones a Adam Beard, Alun Wyn Jones di gadael a Beard bant a Cymru, Jack Morgan yn rhengol. Ond mae'r cefnwyr, maen nhw'n eitha sefydlog nawr. Mae'r digon amser i nhw chwarae yn ystod y flwyddyn. Mae neb i ffwrdd y Cymru os fi'n gywir. Just George North. Just George North, wrth gwrs, ie, wrth gwrs. Sa'n gwybod pam nes i anghofio George North, ond nes i. Ond mae hwnna'n rhoi cyfle i'r cefnwyr sydd. Yr un deg i weid mae cefnwyr y gweilch ddim di tanio o'r belled, really. Fi'n credu dyna'r problem dy'r gweilch. Mae'r cyfnogwyr a mae pobl yn dweud, mae'r gweilch eisiau gwneud mwy o ymysodol gyda'r bil yn ei ddwylo. Ond ar ôl gwylio llawer o gemau, mae Toby Booth wedi hyfforddi a gweld y gemau maen nhw wedi ennill ac ennill yn dda. Mae ddim llawer o ymysodol fel tîmoedd mwy expansive fel Zebra neu Bensden
neu Leinster mewn rhyw ffordd. Mae cico'n bwysig. Fi'n credu mae'r gwerth tymor diwethaf credu ail yn y stats cico. Fi'n credu mae'n Leinster di bydd i nhw dy mwy o cics trwy gydol y tymor. A ni gyd yn gwybod beth mae Leinster gallu gwneud. Nhw'n top o'r brig a nhw'n llain wel, nhw wedi colli y gemau'r knock-out yn erbyn Munster lawr y siel, ond maen nhw'n tîm wych. A fi'n credu dyna beth mae Booth eisiau, wel, dim troi nôl ato, ond fi'n credu ar y degau tymor diwetha, nhw ceisio wneud mwy o symudiadau ymysodol, a falle ddim angen nhw ar y pryd. Fi'n credu, mae'n mynd i fod yn tymor fawr i Reuben Morgan Williams, fel mewnwr. Os mae fe gallu sorto allan y kickbox, bydd e gallu yn wedig dy Owen Williams tu fas. Mae fe gallu cael tymor rili dda. A wedyn mae Kieran Williams, Owen Watkin yn y canol. Y credu bydd yna y ddwy sy'n dechrau. Pryd mae pawb yn dod nôl. A wedyn ydy Keelan Giles, Luke Morgan, Alex Cuthbert. Fi'n credu bydd Cuthbert a Giles dechrau. Ond mae'r olwyr, fod yn personol fi moyn y gwirth, falle wneud y mwydyn a falle jyst mynd trwy'r y pac a ennill llawer o filltiroedd trwy fyna a cico. Falle bydd chances i'r orwyl wneud strike move neu rhywbeth. Mae nhw'n hoff iawn o'na. Wel, erbyn Montpellier yn Europe blwyddyn yma, yn wedi gwneud y cais yna gan Cuthbert. Fel y Tiprick di ymuno allan fel fullback, a ni'n meddwl, fel oedd yna di digwydd, ond fi credu, yn wedi, y tymor cyn y tymor diwetha, yn wedi sorto allan, yn nhw ddim wedi cael llawer o pwyntiau bonus, yn nhw wedi resolve y problem yna, fi wedi cael bach o memory loss, ond newid y problem yna, nhw wedi sgori llawer o ceisiau, ddim llawer, ond mwy ceisiau yn y tymor cyn, a wedyn nhw jyst i angofio sut i ennill battles fach a ennill y gêm, sydd yn arguably mwy pwysig na sgorio 3 cais a colli, falle sgorio 2 a ennill. Fi credu dylai'r gwyll mynd nôl i'r strwythyr yna, fe maen nhw jyst dynyddio'r pac, dynyddio'r llinell, a ennill gemau fel yna. Fod cefnogwyr ddim yn mynd i fod yn apus dy fe, fi credu dyna'r ffordd. Mae'n mynd i ddod yn ddiddorol. Chi'n sôn am y ffordd o ymosod fel pe bai, a mae pawb wastad yn sôn taw maswr yw'r safle fwyaf pwysig ar gyfer hynny. Mae yna drafodaeth eleni, fel mae wastad wedi bod y gwylch. Mae'r gwylch ti'n cael trafodaethau ynglyn â pwy yw'r maswr gorau. Mae ti'n bod 15 mlynedd yn gyda ers y dyddio Dan Bigger a James Hook a Gavin Henson. A nawr mae dyn ni sefyllfa lle mae, wrth gwrs, Gareth Hanscom dy gadael, Kai Evans dy gadael, ond mae Jack Walsh, Owen Williams a nawr Dan Edwards. Pwy dylse cael yr allweddi rhif 10 yn dyfarn di? Wel, yn y gêm yn erbyn y dreigiau, oedd Owen Williams dechrau fel maswr, a wedyn oedd Jack Walsh Dan Edwards di dechrau fel maswr, apologies, ond oedd Owen Williams ddim di chwarae, fe di cael rest, a Jack Walsh yn y crys rhif 15. Fod Dan Edwards yn rhyw'r arall sydd dod o Slefera, fi credu bydd Owen Williams dy'r crys 10. Fi ddim yn siŵr beth sydd mynd i digwydd yn y triol, oherwydd fi ddim di sôn amdano Max Nagy, fi ddim di sôn amdano Matt Prothero, mae Walsh di chwarae yna dros y penwythnos. So, fi ddim credu mae'r 10 sydd y problem, ond fi credu strwythyr sydd dati yn y 3 cefn. Os ti'n cael rhywun fel Cuthbert, chi eisiau rhywun fel Giles ar y asgell arall, fel mae'r perfformiadau dda tymor diwetha di gweld. Mae Giles di fod ar y chwith a mae Cuthbert di fod ar y dde.
a falle fi'n mynd i fod yn anodd i wneud rhywun fel fullback, ond mae Prothero wedi cael cwpl o cyfle, ond mae fe mynd i fod fel new signing, oherwydd ddim di chwarae llawer o rygbi. Wedyn, mae dy ti Max Nagy, Walsh gallu chwarae yna, a Iestyn Hawkins hefyd, sy'n jyst i arwyddo contract newydd. So mae'n mynd i fod yn diddorol i Toby Booth i dewis ei tîm i chwarae, wel, nos Wener yn cyntaf yn erbyn Caerdydd, a wedyn yn erbyn Connacht yn Galway yn y rhwng cyntaf o'r UAC. Ie, bydd yn diddorol, cos mae nhw'n newid arwyddo Africa yn dyn nhw o Fristefyd, mae fi'n gallu wario yn rheol. Fi moyn gweld Dan Edwards yn dechrau. Fi'n credu mae fe'n mor dalentog. Ti'n gweld ar tîm Danigen, mae fe'n gallu rheoli gêm, mae cico fe'n dda oddi ar y tŷ ac o'i law. Mae gen pasio rili dda gyda fe. Mae'n rheoli'r blaenwyr, rheoli'r orwyr. Sa'n gweld ardal o'i gêm sydd ddim yn gweithio falle amddiffynol, gallu fe gwella, wrth gwrs. A dyna'r ardal mae Owen Williams yn gryf iawn ynddo, chwarae teg, oherwydd mae wedi chwarae 12 gymaint. Ond bydd fi moyn gweld fwy o Dan Edwards yn cael cyfle eleni, oherwydd sa'n credu bod fe wedi dod i wario i'r gwylch. Mae fe wedi bod yn ers y fod o fy nifag. So, Dan Edwards i fi yw'r dewis, ond wrth gwrs gyda Jack Walsh a'r byd bynnag mae fe arno a Owen Williams fyd, mae fe'n anodd wedyn i nhw ddim cynnwys nhw yn yr 23 yn enwedig. Ni wedi sôn lawer fyna am y ddwy tîm yna. Newn ni symud i Gymru gyntaf cyn dod nôl i'r ffellus Scarlett a'r dreigiau, cos mae tîm Cymru dod o mas penwthnos ma. Penwthnos ma? Dydd Llun. Bach o syndod, yma? Ti'n disgwyl y tîm mas? Oedd sioc i'r system pryd oedd dad i anfon neges i fi dweud interesting team, so i sgramblo at fy ffôn i ceisio ffindio allan beth oedd y tîm, a mae Gatland i penderfynu tîm o'r Dydd Llun sydd yn diddorol. Wrth gwrs, mae Cymru wedi cael dechrau dda i'r Nghwpan y Byd, ddwy wynd y pwynt bonus yn erbyn Fiji a Portugal, a wedyn buddugoliaeth fawr yn erbyn Australia. A wedyn mae gêm disad yn erbyn Georgia, a mae dim ond angen pwynt iddyn nhw top o'r grŵp, a mae nhw'n mynd sefyllfa dda fi'n meddwl. Mae un o 2 neu 3, falle 3 tîm maen nhw'n gallu chwarae yn y cwarteri, ond mae'r tîm yn un cyffroes fi'n meddwl. Fod nhw wedi colli i Georgia blwyddyn diwetha, o'n i'n cofio yna oherwydd ni yn y press box, a oedd yna gêm cyntaf Cymru fi yn y press box. So ti sydd ar bai efo? Solled i Georgia yn gatre, I'll probably take one for the team, fel maen nhw'n dweud. Ond mae Dewi Lake nôl, fi credu mae Jack Morgan, falle amlacio dros y penwythnos, a mae Tommy Reffel yn mynd i dod mewn. Mae nhw ddau yn chwaraewyr rili dda. Mae Thomas Williams dy chance fel mewnwr. Fi credu mae Gareth Davies wedi chwarae rygbi rili dda dros yn enwedig yn erbyn Australia. A wedyn, mae George North dal yna. Fi credu mae Tompkins dal yn mewn crys 12, a mae Liam Williams amit. Mae nhw gyd yn y triol, a mae Gatland ddim moyn banana skin yn erbyn Georgia. Fi credu mae fe moyn buddugoliaeth swmpus i mewn i cwarteri da. 6 newid yw yn, dwi e. So, Rio Dyer mewn ar rasgell lle Josh Adams. Gareth Hanscom yn dechrau o flaen Dan Bigger. Wrth gwrs, Dan Bigger mae fe'r anaf i'w pec, so'n siŵr beth yw hwnna yn Gymraeg, so we'll go for pectoral muscle. Thomas Williams mewn lle Gareth Davies fel nes i sôn, Tommy Reffel, David Jenkins o flaen Adam Beard, fi'n siŵr bydd hwnna herwydd Adam Beard newydd cael plentyn bach arall yn diwedd, so fi'n gyrru oedd hwnna dechrau wrthnos ytha, so nes i fe helpu mas da newid diapers ac yn y blaen, a wedyn
Dewi Lake fel ysdi sôn yn dod mewn am Ryan Elias. Cael sôn am y chwaraewyr sydd wedi dod mewn fyna. Mae fe fwy am y chwaraewyr sydd wedi dod mas, fi'n credu. Gareth Davies mae wedi bod yn wych o'r belled. Fi'n credu mae wedi dangos yn union pam nath Gatlin dod fe'n nôl yn amddiffynol. Ti'n gweld fe'n ryngipio, ti'n gweld fe'n taclo fel blaen y sgellwr. Mae wedi bod yn anhygoel yn amddiffyn ac yn ymosod. Mae wedi sgori eisiau fyd. Ryan Elias, fi'n credu, fethu un o 40 llinell wythnos diwetha yn erbyn Australia sy'n anhygoel. Mae fe'n chwarae gwell na fideo ti weld Ryan Elias yn gwrdd am ti Iestyn, ond byddwn ni'n gweud bod hwn y gorau fi wedi gweld. Ar yn byd, fel ti'n dweud, mae'r feswm na Jack Morgan, i gyd yn gwybod pa mor dda mae Jack Morgan. Fe gen i fod Iestyn a fi wedi bod yn gwely ers 3-4 flwyddyn. So, i ti'n meddwl bod yna cyfle i rai sy'n dod mewn i cael mewn y 23, wel, y 15 sy'n dechrau felly ar gyfer y gêm yn erbyn yr ariannau neu Japan, neu ti'n credu bydd dim ots be maen nhw'n wneud, bydd nhw ddim yn dechrau? Fi'n credu mae Gatlin wedi dod â fel approach i ymlapio rhoi chwaraewyr. Mae bigger, mae anaf dy fe, mae Josh Adams i redeg bobman dros y dechrau'r Nghwpan y Byd, a mae llawer o rygbi dy fe wedi cael. Fi'n credu mae fe'n syniad dda i dechrau Falataw. Gan bod, mae yw rygbi o dan ei belt, a mae fe gallu momentum yn dal i dringo fyny. A felly mae cwpl o cyfleoedd, felly fi ddim siŵr dy ryw dau. Fi'n credu mae fe jyst mewn i wneud job. A fi jyst credu mae Adams fi credu bydd Gatlin yn typu i ddim rhoi lle i Adams yn y cwarteri. Fi gallu dweud cwpl yn y parc, David Jenkins, mae chance dy fe. Mae pobl wedi bod bach yn critical o Arden Beard, ond oedd wedi cael llawer o pobl i fyny yn erbyn Australia. Chance i Dewi Lake, of course, co-captain, ond mae fe ddim dy lle dy fe yn y 23 yn erbyn Australia. Mae chance dy fe dy arweiniaeth hefyd i really rhoi profi pwynt i falle rhoi ei hunan mewn y trafodaeth am y cwarteri, ond fi'n siŵr mae'r trafodaeth am y 3 bachwr. Mae gêm Australia hefyd, fod tymau bach o pobl yn dweud fod lec dy knock bach, ond fi'n siŵr bod trafodaeth dy Gatlin a'r coaches i gyd amdano'r 3 ohonyn nhw. Yr yma di chwarae'n dda hefyd, trwy gydol y haf, a mae wedi dechrau dda yn y Cwpan y Byd. A fi credu mae'r safle bach o'r yn really anodd i really predict. Mae'r air yna wedi gadael fi hefyd. Ond fi'n cytuno dy ti, y peth da bachwr fi'n creu, dyna y rheswm pam y Dewi ddim yn ware yw i linellau fe. Fi'n credu fod mwy syml yna. Hwna a falle rhanaf mae wedi cael. Gyfer rhanaf wedi dal e nôl ychydig. Falle mae ddim wedi cael y cyfleoedd bydde fe wedi. Ond mae ffordd mae wedi bod yn taflu mewn o'n ffordd mae'r lais wedi bod yn taflu mewn. Mae'n anodd i gael ei ddewis. Yn ywedig os ti'n edrych ar ystadegau taclo Elias a gallu di dros y bêl, wedyn byw ydy yn Saesneg i ddefnyddio'r phrase point of difference. Point of difference yw i gario fe, yn dweud. Mae fe'n well gario yn y ddau arall, mae hwnna'n amlwg. Ond ydy hwnna'n digon i gael y cydbwysedd yn ôl, oherwydd mae linellau fe bach yn wanach ar y foment, ti'n credu? Fi ddim yn siŵr, bydd yn sicr fod lec yn gweithio ar ei llinell, bydd yna'n digwydd trwy gydol ei yrfa, ond falle sgrym hefyd, mae Elias dy mantais hefyd, mae llawer o pobl yn dweud fod Elias yn really dda mewn y sgrym, fod yn bachwr, wrth gwrs. Falle bydde ddim yn cael yr un sort of credit yr 2 prop o'i ochr, oherwydd mae'r sgrym yn gythio fel
fel wyth, dim fel dau pobl sydd ar flan ar y bob ochr. Ond fi credu mae'r Elias, they're all round game fel nhw'n dweud, just yn edio lec tyma bach. A fi credu os mae lec yn just gwneud bach mwy o waith ar eich llinell, a fi siŵr mae fe'n, byddai'n really agos. Pwy bydd y well ti weld yn y chwarteri? Ariannin neu Japan? Mae siawns really fach fod y dal fod yn Lloegr, ond... Wel, neu Lloegr. P'un bydd y well ti? Fi'n credu mae Lloegr mynd i fod ennill y grŵp fod nhw'n chwarae Samoa. Ydyn nhw'n sicr o orffen ar dop y grŵp nawr? Yn credu bod nhw? Wel, mae Japan a Ariannin ar 9 bwynt yn nhw. Ie, ond mae fe ar head-to-head. Mae Lloegr ar 40 yn nhw, so mae fe ar head-to-head, so mae nhw yn sicr, o'n i bai bod ni'n gorffen yn ail yn grŵp ni methu wynebu Lloegr tan 3rd, 4th playoff neu final. No. Make of that what you will, efe? Ond, fi credu bydd pobl yn dros y wlad yn mewn sioc os mae Cymru a Lloegr yn y final, ond os byddwn ni'n pigo un tîm, fi credu mae Japan di fod fel under radar dros y tournament. Fi credu mae nhw'n chwarae rygbi dda mewn y 10au. Fi credu mae cico nhw di fod yn really dda. Yn ymwedig yn erbyn Lloegr yn y har y cynta, nhw di cico really dda am ryw reswm, fod mae pawb yn sôn amdano Japan fel tîm sy'n redeg o 2 ei hunan. Ariannin di fod yn mwy diddorol, gan fod fi ddim credu mae Czech wedi cael llawer o sgwad fe wedi pigo. Fi credu mae'r Rugby Championship, nhw wedi cael tymor Rugby Championship really dda, nhw wedi byddu Australia, a nhw wedi bron a ennill mewn De Africa. Os nhw wedi cael pwyntiau nhw, nhw wedi ennill yn De Africa, fel nath Cymru neu blwyddyn diwetha. Ond bydde personol, bydde moyn Japan, herwydd gall Ariannin troi lan a bydd i chi gan cwpl o scores. A yna beth sy'n yn fy meddwl ar y foment, fi credu mae Ariannin, falle maen nhw'n mynd i troi lan, a mae Cymru mynd i fod y tîm sydd yn mynd i fod ar ochr arall a colli. Fi'n cytuno dy ti. Fi wedi clywed pobl yn gweud, Japan yn ware o bob man, mae'n gallu chosi broblemau i Gymru. I fod yn onest, y ffordd mae Cymru yn amddiffyn, fi'n credu bod nhw'n chwarae mewn i'n dwylo ni. Os mae Japan yn chwarae o bob man, wedyn, iawn, cer amdani. Bydd Cymru yn hapus iawn i wneud hynna, troi bil drosto, neu cael kick-osp dros y bil, a wedyn cicio'r pwyntiau fel wnaethon ni yn erbyn Australia. Fi'n credu mae'r Ariannin, byddwn ni ddim yn disgwyl bydd yr Ariannin yn cael y goruchafiaeth yn y blaenwyr, ond gallen nhw falle ar ei dydd nhw. A bydde hwnna'n poeni fi, fi'n credu fel Cymru, sa'n disgwyl fi'n credu bydd Cymru da'r goruchafiaeth yn y blaenwyr dros Japan, a dyna pam y well i fi chwarae Japan na yr Ariannin. Wedyn, os ti'n edrych ymlaen ar ôl hynny, os ti'n curo nhw, Iwerddon neu Sela Newydd? Fi ddim di edrych i flan fy hun fyna. Fi'n mwy pryderig gan y Georgia y penwythnos cyn y cwarteris i fod yn onest. Just in case when nhw'n gorffen yn ail. Ond os maen nhw'n bydd i Ariannin, mae dim ond 4 tîm sydd ar ôl yn y Nghwpan y Byd, a pwy oer, unrhyw beth gallu digwydd mewn gemau knock-out. Ni wedi gweld, a fi'n credu mae tactegau Cymru yn dda mewn gemau falle knock-out. Maen nhw'n cymryd pwyntiau bron a bod pob amser. Ond os maen nhw yn chwarae Ariannin, mae'r disgyblaeth eisiau fod yn wych, herwydd unrhyw beth o roughly 60 metres, mae Feli yn mynd i dweud 3 point please,
Ie. Fi wedi gweld e'n byw yn Caeredin, a mae cico fe'n wych. Fi credu fe dim ond i, fi credu dim ond dwy neu tri di mynd i ffwrdd, ond oedd peller dyfe. A mae fe just cico filltiroedd, a mae fe'n chwaraew rili dda i gwylio i fyd, ond fi credu bydd disgyblaeth yn bwysig yn erbyn y ddwy dîm os maen nhw yn chwarae Japan hefyd. Ond yn ymwedig ariannu'n oherwydd Betheli. Ie, mae techneg od y pyfeli, ond mae fe'n llwyddiannus yn dweud. Mae fe'n clymanu'r bil nôl mewn fel yn y ffordd, yn dweud. Mae'n fan i lyboc o rhyw ffordd. Mae fe'n hoff iawn o fel bach o swyrdd arno fe. Ond mae fe ddim wedi cael yr un llwyddiant na Betheli. Ond, oedd e wedi. Ond ie. Ie, wel, gewn ni weld beth sy'n digwydd dal y boc yn ywedig da polod nôl, os mae fe'n dal ei le. Pwy yw ffefrynnau ti am Nghwpan y Byd? Cwestiwn olau Nghwpan y Byd cyn ni symud nôl i dreigiau a scarlet. Cwestiwn dda, oherwydd y dechreu'r tournament, ni'n dweud Ffrainc. A fi. A wedyn, ni di newid meddwl a dweud Africa. Ie, a fi. Nawr fi'n switio nôl ymlaen, a nawr mae lycaniau am nôl dy Africa, a ni'n meddwl mae cwrteri yna, Ffrainc yn erbyn dy Africa, os maen nhw yn erbyn ei gilydd. Fi credu mae hynna mynd i fod y ffainal, fod mae fe'n swno bach yn dyp, a mae fe'n mynd y cwrteris. Fi credu, pwy bynnag sy'n ennill hynna, mae siawns enfawr dyn nhw ennill. Of course, mae pobl yn dweud, os mae Dupont ddim yn chwarae, mae fe'n chwarae. Fi'n credu mae dim ots yn personol os bydd e ddim yn chwarae, oherwydd mae Lucu a Jali Be, maen nhw ddwy yn nabod i'n gilydd yn dda iawn, maen nhw ddwy yn chwarae dy gilydd yn bodow. Os fod Dupont yn colled, mae fynd i fod yn colled mawr, of course, ond fi'n credu mae dy Ffrainc y partneriaeth yna sy'n gallu, maen nhw gallu fall back on. A mae dy Africa, of course, mae pact yn nhw, a mae am nôl. So, os fyddi pigo tîm, De Africa just, ond agos iawn. Dyna. Fi'n credu bod De Africa, maen nhw'n mor cryf. Fi'n credu gall Ffrainc gyro nhw, os all unrhyw dîm gyro nhw. Fi'n gwybod mae'r werthfawr wedi yn barod, ond oedd y gym yna bach yn wahanol dan y fiadau De Africa ac yn y blaen, ond os mae De Africa yn colli Ffrainc, fi'n credu mae Zela Newydd y werthon neu Ffrainc neu felly Cymru yn gallu ennill e, ond os mae De Africa yn ennill hwnna, byd nhw'n curo Lloegr yn hawdd fi'n credu, a wedyn byd nhw'n ennill y ffeinal siŵr o fod, byd nhw'n disgwyl yn erbyn Iwerddon neu Zela Newydd, a wedyn bydd hwnna'n gêm ddiddorol iawn. So fel wnaethon ni sôn, fi'n cynrychiol y Cydydd ar gyfer y WRRAP yn Saesneg, Iestyn yn cynrychiol y Gwylch ar gyfer y WRRAP yn Saesneg fyd, ond ni'n mynd i sôn am y dau dîm arall, Scarlet a Dreigiau. Pwy ti'n mynd dechrau da, Scarlet? Go on then. Go on then. Nes i weld nhw di Gwener, a oedd lot o wareuwydd newydd dyn nhw, boes fel Ben Williams yn y rhengol, mae fe'n edrych fel talent dda iawn. Charlie Titcomb fel maswr, fi'n gwneud Bucks Player of the Year blwyddyn diwetha, mae fe'n, nath o bwrw 50-22 anhygol o hanner ei hunain. Chwaraewyr eraill dyn nhw i edrych ymlas amdano Lenny. Fi'n gwneud Lewis Morgan yw enw'r bachwr, mae fe'n fwy dalentog, mae talent y fe. Ond nath nhw golli, a gath nhw golled eitha swmpus fi'n credu, i fod yn onest. Oedd y pac di edrych yn dda yn yr ail hanner, bydd dath boes fel Sam Wainwright, Wyn Jones mlaen, fel y byddwch chi'n disgwyl, ond i blaw am ni, oedd dim llawer o strwythyr na. Beth yw dy disgwyliadau ar gyfer Scarlet eleni, oherwydd felly maen nhw heb golli gymaint o chwaraewyr a tîmau eraill. Fi'n gwybod chwaraewyr fel Lee Halfpenny wedi gadael, a mae ambell i chwaraewyr arall wedi gadael, ond maen nhw wedi cadw'r rhan fwyaf o'r garfa na, dyn nhw? Ie, ond mae dyn nhw chwaraewyr cyffroes hefyd. A fi ddim wedi gwneud unrhyw amcan amdano'r
unrhyw beth dy rhanbarthol eto. Fi'n credu mae dy fi wythnos mwy cyn i fi wneud unrhyw beth radical fel yna. Ond ie, mae Iwan Lloyd i ymuno nhw o Bristol. So maen nhw wedi delfo mewn i'r Bucks League. Mae Bucks yn... Mae fe'n cyngor cyffroes i fod yn onest. Gael y tîm o'r prifysgol i gyd yn cystadlu'n erbyn i gilydd. Fi ddim siŵr amdano o'r ddwy, maen nhw wedi rwyddo o Loughborough, ond mae pobl sydd pobl y Saesneg yn gefnogwyr fawr o'r ddwy na. Ond ie, falle, mae fel mwy o beth sydd wedi digwydd tymor diwetha, mae'r olwyr dyn nhw sy'n gallu creu rhywbeth allan o dim byd. A falle bydd aelodau'r parc sy'n dod nôl fel Calmafoni, Calmafoni wedi gadael. Whoops. Bydd e'n gollydd mawr, bydd e. Ond mae dal dyn nhw Fafita, mae dal dyn nhw Lawsi, mae'r ddwyd yna yn chwaraewyr dda iawn. A falle bod ni'n gallu gweld mwy o Carwyn trwy pelotw fel wythwr. Josh McLeod yn out of fit yn flwyddyn, bydd hwnna'n neis i weld. Wel, mae rhywun, un o dilynwyr fi a trydan, pob amser mae Josh McLeod yn dechrau gêm, mae fe'n anfon neges i fi, a dweud, faint mor hir mae McLeod mynd i aros ar. Mae'n really anffodus, ond mae anafiadau yn dod o Josh McLeod yn boenus tu hwnt. Ni'n cofio pryd o fe'n ennill i cap gyntaf i Gymru. Oedd wedi wneud ei Achilles i 12 munud wedyn. Fi credu dde cap cyntaf dde. Oedd e'n erbyn Georgia yr un gêm? Fi'n credu, nath o fethu i'w chwarae yn y gap gyntaf wrth gwrs blynyddoedd nôl yn erbyn yr Alban. Oedd e fod dechrau, oedd e cael ei enwi yn y tîm o dydd, fi'n mwyn gweud, di Mercher, a erbyn nos Wener, oedd e mas o tîm. Mae fe wedi bod mor anffodus. Os mae fe'n cael flwyddyn o ware, bydd e... hyd yn oed haf yma, mae fe mewn y carfan eang ar gyfer Nghwpan y Byd, mae fe'n cael anaf yn eitha gynnar, a mae fe mas o'r carfan. Sa'n gwyd, mae blaen ysgellir go dda da Cymru mas na yn Nghwpan y Byd ar y foment, a falle bydde fe ddim wedi wneud, ond bydde'n neis i weld cael y cyfle. Fi'n fan mowr o'n fe, fi'n meddwl lot o'n fe, fel Dan Davies hefyd, mae fe'n chwaraewr gol dda yn fel blaen ysgellwr, fi'n edrych ymlaen i nhw. Yw hyn deg i weid bod nhw wedi arwyddo'n dda, boes fel Ed Scrag, mae hwnna'n edrych fel arwyddiad dda yn yr ail reng hefyd? Ie, fi'n credu mae Scrag yn mynd i roi rhywbeth gwahanol. Ni'n gweld Lawsi a Fafita yn neud pethau dyle ail reng ddim wneud, fel offloads a pethau fel yna, sydd ddim yn cywir i fod yn onest, ond maen nhw'n neud e. A fi'n credu mae Scrag yn mynd i roi rhywbeth gwahanol. Fi'n credu mae fe'n i roi mwy o competition yn yr ail reng, a hefyd mwy o waith yn y sgarmes, yn wedig yn amddiffynol. A mae fe'n opsiwn gwahanol os mae fe'n game 10, a mae falle dealing mynd i fynd, a falle just taflu fe ar y cae, a mae fe gallu ennill key moments sydd yn really pwysig. A fi credu mae dan nhw chwaraewyr really da yn y nolwyr hefyd. Ni wedi sôn amdano Iwan Lloyd, Joe Roberts, fan fawr o John Roberts i fod yn onest. Mae nhw dal dyn nhw chwaraewyr fel Tom Rogers hefyd, sydd gallu gorio llawer o ceisiau. Be oedd bright spark nhw ar y penwythnos? Oedd e'n edrych yn... oedd ambell i chwaraewr yn edrych bach yn rydlyd, bit bedrysdi fel maen nhw'n gweud Saesneg, a oedd e'n edrych fel oedd e'n barod i fynd, mae'n barod am y flwyddyn newydd. Mae llawer o bobl yn sôn amdano Eddie James eleni. Mae fe'n edrych fel wedi rhoi bach o bwysau arno, mae fe'n edrych fel, mae fe'n ffit. Fi'n lico Eddie James, o weled a tîm dan ugen, a ffordd nath o'n berfformio tuag at ddiwedd y flwyddyn i Scarlett blwyddyn diwetha. Mae'n llon llawer berfformiadau, mae'n cael mor belled i Scarlett, mae fe'n edrych fel dalent go dda i nhw, ond mae gymaint o gystadleuaeth nhw yn y safle yna. Os chi'n meddwl am Scott Williams, wrth gwrs, Johnny Williams,
falle Jonathan Davies, mae fe'n dod mewn canolor mewnol 2012. Ond, mae'r olwyr yn mynd i fod yn ddiddorol dyn nhw. Y cwestiwn yw, ydyn nhw wedi colli bach o brofiad eleni gyda Calamofoni, Shingler, Halfpen i'n gadael, a falle bydd hwnna'n costi nhw bach. Mae sôn falle bydd Ken Owens mas tan diwedd y flwyddyn, falle Rhagfyr, ond falle bach yn gynt os mae fe'n dod nôl o gwbl. Mae golled lawr y gapiau fyna. Mae'n anodd i roi fel benchmark o pryd mae Ken Owens mynd i dod nôl. Mae fe wedi cael cwbl o anafiadau really wael yn y cwbl tymorau diwetha. So, felly fydd y Scarlett yn edrych at cwbl y dyfodol i fod yn onest, fod nhw wedi colli llawer y profiad. Smod, fel ti wedi dweud, Eddie James, Joe Roberts, felly bod hwnna yw'r partneriaeth yn y canol, a mae hwnna'n partneriaeth cyffroes i fod yn onest. A fi credu, yn y pac, mae Sean Evans, mae fe'n flico nôl ymlaen ar ôl bachwr yn ei reng ôl. Fi ddim siŵr pa safle mae fe'n nawr. Mae llawer hwnna'n digwydd yn Cymru, i fod yn onest. Dion Free of the Wales World, efe? Free a Van Straden, ond yw'r Cymru wedi gwneud e cynta, so have that right, Erasmus. Ond, so mae dyfodol, edrych ar y dyfodol i Scarlett. O'n i'n siarad â Academy coach Caerdydd, Griff Rhys yn byti bachwr, cos mae llawer y bachwyr nawr, fel Dewi Lake ac yn y blaen, yn symud o reng ôl i bachwr. A ti'n meddwl y dyfyniad enwog na gan no one wants to be a Gary Neville, no one wants to be a right back. Mae fe fel na yng Nghymru yn byti bachwyr, ynddo fe? Neb yn moyn bod yn bachwr, mae pawb bod yn reng ôl ar ôl yr Warburtons, Martin Williams ac yn y blaen. Felly, gen i weld, fi'n gobeithio ar gyfer Scarlett, fi'n cael ei anafiadau sy'n mynd i gosti nhw, os mae'n rhywbeth. Os bydd nhw'n rhoi amcan really cynnar, falle bod nhw ennill y shield fod yna ddim yn rhoi unrhyw Champions Cup rygbi ti nawr, fi credu yna di newid, ond os ni'n pigo tîm sy'n ffefrynnau y foment, fi credu mae Scarlett just na, fi credu mae Gwyrch eisiau newid strwythau tyma bach, ond fi credu mae Scarlett dy'r platform ti wedi dweud ddim yn edrych yn rhy dda nos Wener, ond ni ddim siŵr beth ni'n gallu tynnu allan o gemau pre-season. Ond fi credu Scarlett just about top region ar y foment. A fi credu dyn nhw wneud real push i'r top 8 just. Fi ddim siŵr os maen nhw'n wneud e. Newn ni fyny positif, cos mae dreigiau, wel, a foment i fod yn fan o dreigiau, cos maen nhw sydd wedi cael yr off-season fwyaf positif, mae hwnna'n digon deg i weid. Dy'r arian ddod mewn nawr, mae'r arian yn ddod mewn i Rodney Parade a Pêl Drod hefyd, mae llawer o deimlad dda o gwmpas y lle, chwaraewyr fel Dean Blacker yn symud mewn, yn dod mewn i'r garfan, mae hwnna'n... Os y ti'n fan o'r Scarlett, neu gweilch fel y ti, wyt ti'n poeni yn beth i'r dreigiau yn lenni fwy na tymhorau pella? O'r safpwynt o'r gweilch, i fod yn onest, pob trip i Rodney Parade, mae fe'n y trip gorau o'r tymor, ond mae'r gweilch ddim yn ennill lawr yna. Fi wedi mynd lawr yna 4 neu 5 waith, a fi ddim wedi gweld y gweilch ennill 2 waith, a fi nhw wedi ennill 10-0. So, o safpwynt yna, fi pob tro mae Rodney Parade lan ar y season fixture list, fi'n poeni dan y fel barod, ond I'll put my Ospreys bias glasses away, ond mae fel feel-good factor yna dy'r dreigiau nawr, dy'r cas newydd i gyd, dy'r Pêl Drod hefyd, ond mae dau bytres di cael ei consortium, a mae wedi wneud beth mae eisiau wneud, a mae llawer o cyffro yna. Even bryd mae'r cytiau wedi cael ei ryddhau. Mae llawer o cyffro yna. Ond
ma chwaraewyr dda dyn nhw fi'n meddwl. Fel yr un instant fan Josh McLeod, Ori Griffiths gallu fod yn rengon arall sydd dy cyfle, ond mae fe anafiadau wedi dweud rhywbeth arall. Fel ti wedi sôn amdano Dane Black, chwaraewyr really dda fi'n meddwl. A rhywun fel Corey Bolden hefyd, mae fe wedi ymuno o'r Scarlet, mae chance dy fe i really roi footnote ar yr asgell. A wedyn mae chwaraewyr cyffroes fel Will Reid. Wy'n fan huge o Will Reid. Mae fe'n really dda. Wedyn yn y parc mae Martin as a prop o London Irish. Mae fe wedi ymuno, fe wedi dechrau dydd Sadwrn. A mae Kai Evans wedi ymuno fel fi credu mae fe'n ei chwarae fel rhif 15. Ond mae dy fe go really dda. A fi credu bydd siawns i Will Reid i really cael platform i dangos beth yn fe gallu gwneud. Ie, mae wastad rhengol dda wedi bod yn nhw. A wedyn, os ti'n ychwanegu fwy o brofiad i Will Reid, falle fe Angus y Broen fydd y maswyr eleni, a fi'n credu bod Angus y Broen yn wario well blwyddyn diwethaf yna, mae fe riod i wario. Mae fe'n edrych fel mae fe'n dechrau gwella. Sa'n siŵr os mae fe'n maswr neu 15, ond pig bynnag, mae fe'n ei wario dda. A bydd y cydbwysedd na'n bwysig rhwng maswr a 15 wrth gwrs, os mae Kai Evans neu Angus y Broen yn wario cefnwr, neu rhywun bach yn wahanol, sef Jordan Williams, gyda Will Reid neu Angus y Broen fel maswyr wedyn. Fi'n edrych ymlaen i weld nhw eleni. Mae'r ambell i safleoedd lle mae chwaraewyr yn gallu cael lle. Ryan Woodman fi'n meddwl am y rhengol, mae fe'n gapten dan 20 Cymru blwyddyn diwethaf, mae fe'n eleni, dylen ni weid yn yr haf, a mae fe'n talentog dros ben, mae fe'n arwain drwy y siampl trwy'r amser. Fi'n gwybod bod ti'n fan mawr o un o'r ganolwyr ifanc sy'n dod trwyddo hefyd. Ackerman fi'n sôn amdano. O ie. Ti'n edrych yn fi fel, pwy ti'n sôn am nawr? Harry Ackerman. Fi credu mae fe'n opsiwn really dda fel 12. O'n i'n meddwl amdano Joe Westwood fel rhyw am muned, ond mae fe'n chwaraewyr dda hefyd, ond fan fawr o Harry Ackerman, mae fe'n edrych fel chwaraewyr sy'n a bit mwy hyn, ond mae fe'n edrych fel. Herwydd jyst beth mae fe, ei pwysau, mae gêm cario yn rili dda. O'n i wedi gweld yn cwpan Cas Newydd yn erbyn Pontypridd. O'n i'n meddwl o fe'n sir yn y gêm dydd yna. Fe'n chwarae rili dda. Pryd o'n i wedi gwylio fe yn y final hefyd yn erbyn Caerdydd. O'n i'n siarad y Griff Rhys ar ôl y gêm, a fe wedi dweud fod Harry Ackerman wedi chwarae dda oedd e wedi. Ond falle, i ddim siŵr beth mae'r canolwyr mynd i fod y drigau. Mae Steph Hughes yn mynd i fod yn capten. Mae fe'n chwaraewyr da hefyd. Scarlett wedi colli cwbl o fynydde. Nôl fi credu mae'r drigau wedi troi fe lan gyda open arms. Mae fe edrych yn really settled lawr yna. Yn erbyn y gwylch tymor diwethaf, oedd wedi cael real good performance. A fi credu byddai'n opsiwn dda i datblygu chwaraewyr fel Ackerman a fel Joe Westwood hefyd. A neud yn ywen, wrth gwrs. Oedd llawer o sôn amdano fo cwbl o flynyddoedd nôl fel canolor y dyfodol i Gymru, a gath o anaf rili sir, wrth gwrs. Ond bydd e moyn dangos pam dyle fe fod yn y garfan, a wedyn sy'n edrych ar chwaraewyr fel Tomlinson, gath o ddim y flwyddyn gorau blwyddyn diwethaf, fi'n digon ei weid. A Jack Dixon sydd wastad wedi bod yn gyson i'n drigiau. Sa'n gallu di-cyfri ar un llaw gemau gwael mae Jack Dixon wedi cael. So, gewn ni weld yn un canolwyr. Mae'n mynd cydbwysedd anodd yn cael un nhw. Neu rhywun o'n un arall sy'n dioddef o anafiadau. A mae fe'n mynd i fod yn fel arwydd newydd. Fel ni wedi sôn dy Will Griff a mae Prolryd y Gwylch.
Siŵr, yn ei nhw yn un i arall fel yna, sydd ddim wedi chwarae llawer y rygbi dros y tymhorau diwetha, ond pryd mae fe mewn dy bach o ffitrwydd tu ole, fi credu mae fe'n chwewyr rili dda. A fod fi wedi sôn amdano ac yma'n jyst nawr, falle fydd yn ei Owen dy'r Cris 12 ar ddechrau tymor os mae fe ffitrwydd lan at lefelau sut mae dau fflan y gan eisiau. Un cwestiwn ola cyn i ni y gwpla. Ni wedi sôn am llawer o chwaraewyr ifanc, llawer o chwaraewyr brofiadol a'r chwaraewyr sydd wedi dod mewn i'r rhanbarthol am y tro cyntaf. Pwy yw chwaraewr i edrych mas amdano eleni? Pwy yw'r un ti'n meddwl? O falle mae'r cefnogwyr heb glywed amdano fe, ond fe yw'r un sy'n mynd i cael breakthrough season fel nhw'n gweud yn Saesneg. Cwestiwn da, her mae llawer o opsiynau, ond fi ddim siŵr, os fi'n dweud rhywun o'r tîm dan ugen, fi ddim siŵr faint o gemau maen nhw'n mynd i cael dy'r rhanbarth, felly mae fynd i chwarae cwpl o gemau dy'r tîm clwb, neu falle ar y faint, ond fi ddim siŵr. Os bydd hi'n pigo un, a fi credu mae fynd i cael cwpl o gemau, falle Alex Mann o Caerdydd. Mae fe gallu chwarae dros y rhengol i gyd. Fod mae chwaraewyr mwy cyffroes, dim byd yn erbyn Alex Mann, ond falle mae chwaraewyr mwy cyffroes. Fi credu mae Mann mynd i cael cwpl o gemau dy'r tîm Caerdydd yn y UAC, a fi credu bydd cyfle i fe dechrau mewn gemau fawr llawer o pobl fel Falataw, fel Thomas Young, a falle fe fel chwech. Fi'n gysylltu Alex Mann yn gofyn gwbl, ond fi'n mynd i siarad amdano brwydr am y prif deg. Mae Anscombe ddim yn mynd i fod yn gallu wario yn y chwe glad, bigger wrth gwrs yn ymddeuol. Mae lle na yn y garfan yn gystal â falle Costello neu Owen Williams, os mae fe'n cael lle, i fod yn y garfan na ar adeg Ionawr a Chwefror. Edrych mas yn Will Reid wrth gwrs, fel ni'n di sôn, Dan Edwards yw'r boi fi, fi'n edrych ymlaen amdano fe a Owen Lloyd. Fi'n credu bydd brwydr fawr rhwng y tri o nhw i gael mewn i'r garfan na ar gyfer y chwe glad, ond Dan Edwards yw'r un fi'n mynd i enwi, cos fi'n fan mor ohono fe, fi'n gobeithiol iawn i weld yn Nghris Cymru yn y dyforol. Wrth gwrs, ych chi wedi enwi rhywun sydd wedi dod o ysgol Yslyfera, wrth gwrs. Maen nhw fel conveyor belt nawr, her maen nhw mewn y cyngraen newydd, mae fel conveyor belt sydd dod allan, a wedyn pobl fel fi, so fi ddim siŵr fel fi wedi ffito mewn i fe i gyd, i fod yn onest, ond fi ddim siŵr beth sy'n digwydd awna, ond Wel, brwydr rhwng Yslyfera a falle Glantaf ar gyfer Cris 30 Cymru bydd yn y dyforol rhwng Dan Edwards a Owen Lloyd. Anyway, falle, fi moyn gadael o'r bwnc hapus fel bod ni'n dod nôl o prosesa dal yn siarad i'n gilydd. Wel, diolch yn fawr o'n rando, fi wedi mwynhau hwn yn gyfan gwbl. Iestyn, yr un amser o prosesa? Jyst mwyn dweud diolch i bawb sydd wedi ymuno mewn dyn ni. Really yn anffodus i pobl sydd nawr gallu clywed fi yn siarad amdano rygbi mewn ddwy iaith, nid just un. So mae hwnna'n anffodus i rai, ond mae tough fan nhw'n dweud. Gwneud yn siŵr fod chi'n dilyn, fi a Carwyn ar social media, ond bach o shameless plug, ond there we are. Ond fi siŵr chi gallu gweld y WRRAP ar pob cyfryngau cymdeithasol, a os chi'n mwynhau, gallu rhoi like neu rate os chi'n moyn. Os chi'n meddwl fod Carwyn wedi gwneud job da, chi gallu rhoi cwpl o ser i fe. I wouldn't say that myself, but there we are. Ond os chi'n mwynhau y pod Cymraeg, chi gallu ymuno dyn ni wythnos nesaf pryd ni'n siarad amdano mwy amdano rygbi Cymru, a gobeithio ennill gêm yn erbyn Georgia ar dydd Sadwrn. Unrhyw Iestyn Thomas, mae Carwyn wedi fod yn guest dda heddi, a gobeithio chi gallu ymuno ni wythnos nesaf. Hwyl am y tro. Diolch
am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.